Vyari vyoroshe ngitangura, kuko naratanguye igisuguti ndagiteka mu isafuriya. Mw'isafuriya? Mw'isafuriya. Nagiteka mu isafuriya. Mpejeje kugiteka mu isafuriya, nkashira mu kadobo kera, burya mubona abarya abana batembereza mu bitumbura batembereza. Hama nkagenda mu masoko kwa Siyoni, nkagenda kuri Wowe Kotebu. nyene? Aha, ndandaza kamwe kamwe 100. Wavuye kure mu. Ntivyaba vyoroshe, aho abenshi bavuga ukundi, bakavuga wa mu type kwiri none wewe wibagiye yuko waciye no kw'ishure. Amashure wize yapfuye ubusa. Uca ubibona nawe, nta kuntu wobura uja basi no gukora akazi k'igisiti. Iyi ni furu. Nkuko nababwiye yuko iki gisuguti gikozwe mu ngano, sésame, amata hamwe n'ubuki. Duhejeye gukandura, tugaheza gukata, tukabiha forme, ikiba gisigaye duca tubizana aha muri iyi furu. Muri iyi furu rero, ingene bigenda, uruguru hajya ngira muca mubona nk'urya mufundi. Niyugurure murabe ingene biba bimeze, kuramo nk'ibisuguti barabe ingene biba bimeze. Duhejeje, ngira uca ubona ngaha kiba kiza gihiye. Murabona yuko camaze kuba Kandi harashushe. Haba hashushe cyane gose. Oh. Ku buryo duhejeye gukora tugashira mu ifuru, kirashobora kumarayo nk'iminota nka 15 yonyene, kikaba gihiye. Ibi bisuguti vyacu ubu biriko birakundwa ku rwego rudasanzwe, kuko tutabiziga. Mu ntango ntivyari vyoroshe, mu ntango ntivyari vyoroshe, kuko murabizi yuko mu Burundi ntidukunda ivy'iwacu vraiment. Sije ndabivuze jenyene, urazi n'abaririmbyi bama baririmbye, mu Burundi ntidukunda ivy'iwacu. Ntidukunda ivy'iwacu. None bagenzi, mushaka nk'iki gisuguti nzoce shirako made in China kugira mukigure vraiment? Kubera iki mutokunda ivy'iwanyu? Ay, barabikunda, ariko ndashaka yuko bongerezaho, bongerezeho, babikunde, babigure gutyo. Nyama ndi ku bakozi batatu, bazoje ku 7, bave ku 7 baje ku 70, bave ku 70 baje ku 700. Urumva yuko hari ikintu gikomeye kizoba gihindutse mu gihugu. Kizoba Akunda gihindutse. ivy'iwacu bana. Ni kuvuga 2005. 1000. 1000. Yego. Aya n'amagarama ngahe? Amagarama 80. Aya nayo? Amagarama 150. Amagarama 80, 150. Ego. Ntimurenza, ni kuvuga murengeje Ntiturenza. muca muhomba. Twoca duhomba natwe. Ego, ngira murabona yuko biri no mu ma emballage meza cane. Ahubwo nabonye ari Kuko vyiza. turajana n'ibihe. Turajana n'ibihe. Ugerageje kuraba aka ka emballage, kariko uturoverove. Murazi rero yuko uku kwezi kwa kabiri ni Saint Valentin. Murabizi, uku kwezi kwa kabiri twagombye yuko ba bandi bakundana yo tubanezereze kuri Kanyenyeri Biscuit Prime. Ntuzohe umu chéri ishurwe ryonyene ritarimo Kanyenyeri Biscuit. Neza cane. Ego. Mu gihugu cacu ntabwo twe tumenyereye ko hahingurwa ibisuguti, ni imboneka rimwe. Wabivyajemo umusaruro mu kurondera amafaranga. Twashaka kumenya, mbega iki gisuguti cawe kirafise garantie? Ko aha mu gihugu ibitugora cane gose, usanga umuntu ahingura ikintu kidafise garantie ihwanye n'umwaka, imyaka 2, bimeze gute? Ya, reka ndabaramutse, nongera ndabifuriza ibihe vyiza, nongera ndabifuriza no kugubwa neza muri rusange. Ego, udafise amagara meza ntutera imbere, udafise amagara meza nturonka amafaranga. Uno munsi rero n'undi munsi udasanzwe, twongeye kuba turi bazima. Twatembereye aba jeune entrepreneur basanzwe bafise ivyo bakora bibinjiriza amafaranga canke bibereza amafaranga, bakora ibitamenyerewe cyane ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, aho nobabwire ko bakora ivyo bita ibisuguti. Bakora vya bisuguti imwe twe dusanzwe tuzi yuko biva mu mahanga, ariko barabikora ngaha iwacu mu gihugu ciza kugira biteze imbere canke bashobora guteza imbere urundi rwaruka muri rusange. Ni ihinguriro, ni uruganda novuga yuko ruko rurakora ibidasanzwe, ruko rurakora ibikomeye cyane mu kwiteza imbere no mu kwiyungunganya. Uno musi rero ni Gerard nabagendeye, ni kuri Buja Town TV, kugira tubabaze uburyo ki bashoboye gushika kw'iryo hangiro no kubitunganya. Mwe nimugumane natwe gusa. Twashitse ku ruganda aho basanzwe bakorera, n'igitangaje ni mu gisagara ca Bujumbura hagati, aho bashoboye kuja hamwe barakora imigambi y'iterambere nk'uko na nyene icubahiro asanzwe abidusaba yuko twakwiyungunganya. Mwe nimugumane natwe, twashitse kuri rwa ruganda, ni ngaha nyene aho tugira tubereke ibitandukanye mu vyo bahingura binabahereza n'amafaranga muri rusange. Tugumane, reka tukuramutse nyakubahwa. Ndabaramukije cyane. Basanzwe bamwita Sereus Kanyenyeri. Ego. Ariko dushaka kumenya amazina yanyu. Amazina y'abavyeyi babise inyuma yuko musanze mwitirirwa n'ibikorwa musanze mukora nk'ibisuguti bita Akanyenyeri. Babita abandi. Jewe izina abavyeyi banyise ni Kanyenyeri Sereus. Ego, kuva ntanguye kwiyumvira yuko ushobora gucrea ikintu nk'iki gisuguti mubona, kubera nari nzi neza yuko inyenyeri ari ikintu gikomeye cyane, n'umuvyeyi yabinyise hari impamvu yarinyise, naciye mvuga ngo reka ndavyitire rya zina ryanje, ndavyite Kanyenyeri Biswi, gutyo uwuzokwirikira Kanyenyeri Biswi wese hama amererwe neza. Amererwe neza. Kumbe n'umuvyeyi n'iryo zina yakwise nyene? Ego. Niryo riri no kw'ikarata y'ibatisimu? Cane gose. Wow, numva ari vyiza cane. Ego. Ego, asanzwe anahingura muri rusange ibisuguti bita Akanyenyeri. Ahari ibisuguti twabonye vyiza vyiza kandi cane binaryoshe kuruta na vya bindi vyo mu mahanga. Bimwe bari bamenyereye. Bimwe bari bamenyereye. Ibi biraryoshe No munsi cane. twaje kubereka ko ngaha mu gihugu cacu bishoboka. Ego. Sereus, iki ciyumviro caje ryari, caje gute? Bo, iki ciyumviro canjemo guhera mu 2021. Niho nabona yuko kwama umuntu atonda agenda atwaye amadosiye ngo agiye kudepoza arondera ubuzi, nabona yuko atari ikintu kizima. Ndavuga ati noshobora gucrea ikintu, ahubwo nanje abandi bakazana amadosiye kugira baronke akazi wanje, ati vyompimbara gusumba. Vyari bigoye guca ndabitangura, ariko kubera nari namaze kwiyumvamo ico kintu, naragiye buke buke gushika yaho ushika ku ndoto yanje. Gushika ushika ku ndoto yawe, ni kuvuga uno munsi uri mu batanga ubuzi muri rusange. Ego. Tuca dushaka kumenya ino mpano. Kenshi iyo abantu bafise nk'impano, nk'akaroro nk'impano yo gukora nk'ivyuma, nk'imiduga n'ibindi, bakiri bato baba bavyita kuyubira ku bikoresho bijanye n'ivy'ivyuma canke ivyo kubumba n'ibiki. Eske Sereus kahise kiwe canke ubuto bwe bwari bumeze gute? Bwari buhwanye n'impano yo mu bisuguti, yo guhingura, y'amahinguriro? Ubuto bwanyu bwari bumeze gute muri rusange? Bo, noba mbeshe mvuze ngo ubuto bwanje bwari bujanye n'ivy'ibisuguti, kuko ngerageje kuraba niyo mvuka, si hafi gose. Mvuka mu Ruyigi. Mu Ruyigi. Mu Ruyigi ndibaza amahinguriro ngira hoba hariho 1%. Ni ukuvuga byari bigoye cyane. Uretse gusa yuko kuva mpejeje ishure naragiye kuri internet, ndaraba cyane gose ingene ibisuguti bihingurwa, ati mbe vyagenze gute kugira niyumvire kuraba ibisuguti, siniyumvire kuraba inzoga cyane n'ibindi byose, nkiyumvira igisuguti. Bo, hariho ahantu nasimbiye gato, hama sanga barakora ibisuguti, hama shobora kuronka n'akazi ko kurondera amasoko yavyo. Ngerageje kuraba rero uko abantu babihurumbira, nuko naciye ngira ishaka ryo kuja kuri internet nkaraba uko bikorwa. Gutyo maze kubona uko bikorwa, ca ngerageza ukuntu ushobora kubishyira mu ngiro nanje. Ego. Ariko ndavuga ngo ko nabonye bariya babihurumbira bikoze kurya, je ntegerezwa guca mpindura, nkaca nkora igisuguti kirimwo ingaburo ndetse n'ikindi kintu cungura ikintu mu mubiri w'umuntu aba agifunguye. Ego. Igisuguti kirimwo ingaburo kandi kirimwo n'intungamubiri Nuko. zishobora kugira ico zimariye umubiri w'umuntu. Uno munsi mu vyo tumenyereye mu gihugu cacu, ntabwo twe tumenyereye ko hahingurwa ibisuguti, ni imboneka rimwe. Wabivyajemo umusaruro mu kurondera amafaranga. Twashaka kumenya, mbega iki gisuguti cawe kirafise garantie? Ko aha mu gihugu ibitugora cane gose, usanga umuntu ahingura ikintu kitafise garantie ihwanye n'umwaka, imyaka 2, bimeze gute muri rusange? Jiki Kuri gisuguti garantie. canje kirafise garantie y'umwaka wose, ku buryo we ukiguze ukagishira muri alimentation, ntuvuga ngo nzohava mpomba kubera cataye garantie. Kiba gifise garantie y'umwaka wose. Hariho n'abandi bavuga ati jewe muri alimentation ukizanye, kubera nshaka ibintu bishasha bishasha, uzanye ibindi ibihari uzoca ubitwara, hama usigeho ibindi bishasha uba wazanye. Navyo duca tubibakorera neza cane, ataciriwe kirasabwa. Ego. Wow. Rero mu vyama bigora abantu benshi muri rusange, canke baba fatira nko ku bajene bitunganiriza imirimo. Isoko ry'ivyo bahingura, aho babidandariza mu Burundi, mw'iki gihugu cacu, urabona ko babihurumbira, namwe Frambu ikabasha kwinjira? Mbo ibi bisuguti vyacu ubu biriko birakundwa ku rwego rudasanzwe kuko tutabiziga. Mu ntango ntivyari vyoroshe, kuko murabizi yuko mu Burundi ntidukunda ivy'iwacu vraiment. Sije ndabivuze jenyene, urazi n'abaririmbyi bama baririmbye, mu Burundi ntidukunda ivy'iwacu. Ntidukunda ivy'iwacu. None bagenzi, mushaka nk'iki gisuguti nzoce shirako made in China kugira mukigure vraiment? Kubera iki mutokunda ivy'iwanyu? Ay, barabikunda, ariko ndashaka yuko bongerezeho, babikunde, babigure gutyo. Nyama ndi ku bakozi batatu, bazoje ku 7, bave ku 7 baje ku 70, bave ku 70 baje ku 700. Urumva yuko hari ikintu gikomeye kizoba gihindutse mu gihugu. Kizoba Akunda gihindutse. ivy'iwacu bana. Tukunda ivy'iwacu. Yego. Uno munsi n'igisuguti caje, duhebe vya bindi, dukunda ivy'iwacu, duteze imbere umwana w'igihugu. Yego cyane. Ego, ku kijanye n'umusaruro, watubwiye ko watanguye gukora mu mwaka wa 2021. Ari icyumviro caje. Watanguye gukora byaroroshe, inzira yarakoroheye? Ubu aho bigeze, umusaruro uko watanguye nuko bimeze uno munsi, nirihe tandukaniro? Oh, ntivyari vyoroshe ngitangura, kuko naratanguye igisuguti ndagiteka mu isafuriya. Mw'isafuriya? Mw'isafuriya. Nagiteka mu isafuriya, mpejeje kugiteka mu isafuriya, nkashira mu kadobo kera, burya mubona abarya abana batembereza mu bitumbura batembereza, hama nkagenda mu masoko kwa Siyoni, nkagenda kuri Wowe Kotebu. nyene? Aha, ndandaza kamwe kamwe 100. Wavuye kure mu Ntivyaba vyoroshe, aho abenshi bavuga ukundi, bakavuga: "Wa mu type kwiri, none wewe wibagiye yuko waciye no kw'ishure?" Amashure wize yapfuye ubusa. Uca ubibona nawe, nta kuntu wobura uja basi no gukora akazi k'igisiti. Mugabo nkababwira toya, bivanye n'ihangiro nihaye, ndizera neza yuko bizogenda neza. Ntivyari vyoroshe, ngira ugerageje kuraba harya ku burenganzira nahawe na ADB, ngira urabona yuko nemerewe gukora ku mugaragaro itariki 25 z'ukwa gatanu 2023. Ngira uca wumva ico gihe cose caheze ndiko ndagira, ndiko nditunganye, naraciye mu Gisaka, ndaca mu ruzi, ariko purepure ndiyo mwenda. Yego. Uratanguye, urambaye ikirato, uyerereza ibisuguti, kigatoboka, kigahera. Kigatoboka nko mu ndwi 2 zonyene. Ego, ariko uno munsi Serewusi, mu vyo turiko turabona, urafise ama certificat atandukanye y'icubahiro n'iteka. Cane gose. Tuyagire gato. Nk'iyi murabibona yuko ni ya Jua Kali Nguvu Kazi. Yari yahuje ibihugu umunani. Nkumva nari nagiriwe ubuntu bwo kuyibamwo. Bica uvyumva, igisuguti cane gishoboye kuja mu ihayanishwa ryahuje ibihugu umunani. Ibihugu umunani. Yuko biba ari ibintu biba bimeze neza Biba cane. bimeze neza. Ego. Irya nayo itangura. Iriya ni certificat yari yateguwe na association yitwa Association Industrielle du Burundi, yari yabereye harya kuri Source du Nil, aho nari nashoboye gutwara produit zanje mu ihanishwa gurisha. Kandi Ziremegwa. Ziremegwa, kandi abantu barazikunda, baranazihurumbira cyane. Aha naho ni certificat twari twatumiwe n'ikimenyeshamakuru bitwa Jimbere Magazine na Nuku, bifatikanije na PAEEJ, mu nyigisho, muri formation yashoboye kumara nk'iminsi 5, bariko baratwigisha ukuntu vy'ukuri twoshobora gutunganya sosiyete yacu mu rutonde, ku buryo ibintu byose biba bimeze neza. Neza cyane. Iriya nayo ni certificat nayo twari twagiye muri formation yari yateguwe n'ikimenyeshamakuru bitwa Vijana Power Group be na Comac, aho bashobora nabo nyene gushobora kutwigisha ukuntu dushobora gutunganya ibikorwa vyacu neza. Ibikorwa vyacu. Urumva Neza cane. yuko hambavu yo gukora, na formation zo gukora neza tuba tuzikora kenshi kugira ngo ibikorwa vyacu bibandaye biba bifise umuco. Ego. Ibikorwa vyo gukora bikabandanya bifise umuco. Muratweretse uko mwemewe, biremewe. Ba Barundi bahora bavuga ati ngo ibijya, ngo sindabijya, ngo birangwaza. Ngo n'igihugu naco bizi, mu gihugu turashiramo akantu. Ego, turashiramo akantu, dukora iby'iwacu nk'uko mwasanzwe mwabivuze. Aha nari nshatse kubereka yuko mufise impamyabushobozi zitandukanye, mufise ama certificat y'iteka n'icubahiro, ni ivy'agaciro. Ca ndakubaza, umuntu wese atangura gukora umugambi afise ihangiro ryo gutera imbere no kuronka amafaranga. Nkawe nka Sereus, ko watanguye 2021, utangura uri umwe, urabikomeza, niko wabonye umusaruro bikwinjiriza? Yego. Agafaranga karinjira gakwiye? Bo je ntagomvye kubesha. Uko natanguye siko biri. Ndibaza abamaze kunkurikirana kenshi ngira murabizi ko mwankurikiranye ku bimenyeshamakuru bitandukanye. Murabizi interview twatanguye gukora muri 2021, murabizi yuko nari muhira ahantu usanzwe mba. Mugani ngira murabizi abakurikiye ikibanza nari ndimwo, mwarakibonye. Ubu naho ngira mwabonye kandi ikibanza ndimwo. Ngira mucamo naho ntokwirwa ndavuga ati akanoti karimo, muca mubibona yuko ari ibintu bigenda bihinduka. Nuko rero, yego. Ego, hari iterambere. Hari iterambere. Ni igiki uhanuye buri mujene wese muri rusange afise ya myumvire, bya vyumviro bitari vyiza vyo gusuzugura akazi? Jewe ico nama mpanura kenshi ni nka kimwe: twikuramo akajoswi, tukikuremwo, kuko abenshi uza wumva: "Jewe n'amashure nize, reka mfume ngume ndyamye, basi nzorindira telefone bantelefone yuko akazi kabonetse." Ivyo tuvyikuremo, twumve yuko akazi kose ari akazi, kuko ako kazi ubona mengo ni kabi niko kazogushikana kuri keza, canke iryo hangiro wihaye nyambuzi yuko rizotwara miliyoni 20, ukaba ufise 200,000, tanguza yo nyene, kuko izo miliyoni 20 zokugura kuzishikira utatanguje ya 200,000. Ico rero nobahanura ni ugukura amaboko mu mpuzu, mukoreshe ubwo buryo nyene mufise, kuko n'abandi ntibatanguje imitahe myinshi. Usanga banje kurya nk'ikirato kugira bikunde batangure. Bagatangura kugenda n'amaguru, bazunguruka amasoko atandukanye. Uno munsi uri mu bajene bariko baratera imbere, aho twashoboye kugirwa n'amahirwe tukabatembera mu ruganda rwanyu. Turashaka mutwemerere mudutembereze, mutwereke ingene bihinguka, buri Murundi wese avuge ati: "Twe ndi no mu gihugu cacu turashoboye." Ego, birakunda? Birakunda, nta kibazo. Murakoze cyane. Ego, karibu. Kandi iyi ni furu. Nkuko nababwiye yuko iki gisuguti gikozwe mu ngano, sésame, amata hamwe n'ubuki. Duhegeye gukandura, tugaheza gukata, tukabiha forme, ikiba gisigaye duca tubizana aha muri iyi furu. Muri iyi furu rero ingene bigenda, uruguru hajya ngira muca mubona nk'urya mufundi niyugurure murabe ingene biba bimeze. Kuramo nk'ibisuguti barabe ingene biba bimeze. Duhejeje, ngira uca ubona ngaha kiba kiza gihiye. Murabona yuko cyamaze kuba Kandi harashushe. Haba hashushe cyane gose. Ku buryo duhejeje gukora tugashira mu ifuru, kirashobora kumarayo nk'iminota nka 15 yonyene, kikaba gihiye. Ico gitandukaniye ko rero n'ibindi, abandi nta sésame bashiramo. Twe twaravuze ati: "Kubera iki umuvyeyi ashobora gutanguza umwana guhera mu wa mbere, akaguma yikubita uwa nyuma, kuzogeza aheze ishure? Nta kuntu twoshobora guhingura ikintu ku buryo umuvyeyi wese akiguriye umwana, uretse yuko afunguye, aba amuhaye n'akantu kazotuma atama yaguze amakaye kabiri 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 mu N'amakaramu mwaka." aguma yatakaye. Yego. Duca turavuga ati: "Reka dushiramo sésame ikwiye, kandi kugira ngo umuntu wese abiriye wahora ukunda kwibagira." Biba bitandukanye, niyo wese n'akagwaye ntiwagafunguye. Je ngira sinzosubira no kwibagira. Nuwaragufitiye ideni waciye umwibuka, je nabonye. Karibu rero, tubandanye. Tubandanye. Ni ukuvuga bivuye mu ifuru, duca tuza aho tubitekerera. Aha niho tubitekerera, uca ubibona. Mu gutekera dushira ku munzane. Muranapima? Yego, dushira ku munzane, turapima. Mpora numva abakiriya batandukanye bavuga ngo: "None ngo nakahe kanini?" Oya, byose biba bingana. Byose biba bingana, kuko ntituba dushaka yuko umukiriya umwe yidoga uwundi atidoga. Bose baba bari kuri même niveau. None ngaha anye, mu gupima, muramenya ati nk'ikiro c'ivyo nakoze kiravamwo amafaranga angana uku? Mbo twege tuba tubizi gose, kuko urumva ntitwaba dukora ibintu tutashobora kumenya ingene biba bimeze. Ni ukuvuga nk'igisuguti c'1000 aba ari amagarama 80. Igisuguti c'2500. Iki nangahe? 2500, ego, ariko 1000. Ariko nobamenyesha ni beyi yo kurangura. Aho. Aho ni kurangura. Ego, ni nkuko uje ngaha mu ruganda canke ukabona abakozi ba société, nabo bagwa kwiyo beyi nyene. Ariko ku ma alimentation ho tuba twabishize, bararenza ko gatoyi. Abararenza. Ego, ntibazohave baja muri alimentation abibaza ngo niyo beyi. Iyo ni beyi twe tuba dusanzwe turangutsa. Ni kuvuga 2500. 1000 kimwe. 1000. Ego. Aya n'amagarama ngahe? Amagarama 80. Aya nayo? Amagarama 150. Amagarama 80, 150. Ego. Ntimurenza, ni kuvuga murengeje Ntiturenza. muca muhomba. Twoca duhomba natwe. Ego, ngira murabona yuko biri no mu ma emballage meza cane. Ahubwo nabonye ari Kuko vyiza. turajana n'ibihe. Turajana n'ibihe. Ugerageje kuraba aka emballage kariko uturoverove. Murazi rero yuko uku kwezi kwa kabiri ni Saint Valentin. Murabizi, uku kwezi kwa kabiri twagombye yuko ba bandi bakundana tubanezereze kuri Kanyenyeri Biscuit Prema. Ntuzohe umu chéri ishurwe ryonyene ritarimo Kanyenyeri Biscuit. Neza cane. Ego. Ego. Ikibazo kimwe noca ndababaza, Serebusi. Ego. Ngerageje kuraba ukuntu bitekeye. Aha anya ntibishobora kugira ikibazo co gutugutirwa bigatoha ugasanga vyashaye? Oya, ntibishobora kugira ikibazo cyo gutugutirwa, kuko bivanye n'uburyo tugikoramwo biba bitandukanye n'uko bikorwa nk'igitumbura, kuko nta makota rimwe aza gutuma gitugutirwa. Ntaki. Uko tuba twagishizeyo kiguma kimeze uko nyene. Neza cane. Ego. Ako niko kabazo k'amatsiko nari mfise. Ego. Ikindi naco, mwatubwiye ko garantie ari misi ingana gute? Umwaka wose. Umwaka wose. Ego. Umuntu je nk'ubu no munsi nokigura Woza urarya nkagenda, kamwe kamwe mpaka nkabika, umwaka ndya wose. kamwe kamwe mvuye Mpaka ku kazi. umwaka wose. Ego. Sinzosubira no kwibagira. Oya, ntuzokwiba. Ego. Ego, turashobora kubandanya. Tubandanye. Tukabereka mu biro bikuru navyo. Niwe asanzwe akurikirana ibikorwa vya société. Ngira muca mubibona yuko ama produits finis yose aba ari hano. Mubigejeje ngaha, haba hageze aho biza kurangurwa. Ego, haba hageze aho biza kurangurwa. Ukeneye kurangura, ucuza bica biva ngaha bija ku isoko. Ngaha. Ego. Hariya twari tubonye ibisuguti bitandukanye n'ivyo turiko turabona ngaha. Ibi navyo ni ibisuguti vy'ubuhe bwoko? Aha twariyumviriye, turavuga ati tugerageje kuraba, twarabiye ku ishurwe wangu. Ishurwe. Dusanga riba ribereye cyane iyo rifise amabara atandukanye. Turavuga ati Kanyenyeri Biscuit rero tuyishira mu ma emballage atandukanye, vyobera gusumba. Ni ya Kanyenyeri Biscuit rero wabona hariya muri twa tw emballage twa love. Ni ukuvuga ni emballage harimo ca gisuguti nyene, nticyahindutse. Gikozwe mu ngano, sésame, amata hamwe n'ubuki. Twashatse gusa kugira nyamba ushaka kabara kameze gutya ugatware. Erega hariho n'abantu bashaka ngo kujanisha, yambaye agahuzu nk'aka gaca ngo reka ngure nk'igisuguti gisa gutya. Yego. Ngira uca ubona yuko hariho n'utundi tw emballage tuba tumeze gutandukanye. Yego. Wow, ndabona mwarashoboye kwijukira ibintu vya design zitandukanye. Ego. Ego, nakahe kabijya kari mu itandukaniro ry'igisuguti kimeze nk'inyabutatu n'igisuguti gifise umuzingi? Nico kimwe canke hari ama ingredient canke ibirungo mushiramwo mudashira muri kimwe? Aha byose nababwiye biba ari bimwe. Biba ari bimwe. Ama ingrédients aba ari amwe. Ni kugira ngo we nyamba duhuye udakunda iyi kare, ukaba ukunda inyabutatu, nawe uca ushikirwa. Nkunda umuzingi. Nawe uca ushikirwa, ariko kiba kiryoshe kumwe. Ego. Ego. Wow. Muri rusangi turiko turabona ibitandukanye. Je mbere ndumiwe. Sinari nzi ko ubuhinga bwo guhingura igisuguti mu gihugu cacu buragera, ariko urabona niryo terambere kandi niho tuva. Yego, twaje turiko turakora. N'akabirya aho kari ni n'umujene yakoze n'ibikorwa bikomeye kugira atange ubuzi ahatandukanye. Turamushimiye rero muri rusange. Murakoze Reka cyane. tugushimire cyane, Sereus. Namwe murakoze cyane. Reka dushimire ku mwanya wanyu mwaduhaye. Murakoze Reka cyane. dushimire n'abakunzi muri rusange, abakunzi banyu baza kubakurikirana n'abakiriya banyu. Nk'akajambo ka nyuma navuga nk'agasunika rugi, ni ikihe kintu wobwira abakiriya bawe muri rusange nk'akabirya? Ikintu ca mbere nobabwira nuko muri Kanyenyeri Company, uko mwari mutuzi, ubuhoho vyarabaye vyiza kurusha. Neza cyane. Kuko ubu turiko tubakorera igisuguti kiryoshe cyane, gitandukanye n'ico mwari muzi mu mwaka wahera. Neza cyane. Icongeye ko ibiciro uko vyahora mu minsi iheze, ubu twaragerageje. Kuvyorosha gusumba. Kuvyorosha. Ego. Kugira mworohereze abakiriya. Kugira tworohereza abakiriya. Ego. Hama hariho akandi kabijya gusumba, ni ukuvuga twege umukiriya wacu aje agatanga commande imbere y'indwi, aragabanirizwa ibiciro. Cyane cyane ibyo ndabivuze kuri bajya bakeneye kurangura nabo baranguza. Neza cane. Aha muca mubabona aba bo ku ma dépôts, abakeneye kurangura, No kuranguza. aranguza. Ni ukuvuga rero aje agatanga commande nk'imbere y'indwi, aragabanirizwa ibiciro, aca ashika kwa Jera, agaca amubwira ibintu ngene biba bimeze. Murakoze cyane. Ego. Tunabahumuriza ntibitinye yuko garantie ari umwaka wose. Garantie ni umwaka Umwaka wose. wose. Ego, nk'aba bakeneye no munsi bo basanga hehe? Abadukeneye uno munsi, ukeneye kwishikira aho dusanzwe dukorera, uruganda rukuru. Urazanana ibarabara ryo kuri Présidence, ugaca ukatira ku ibarabara bita kurya amakara, uca ubandanya ibarabara ry'ikariyeri, ugomba ushike ku kabare bita Buja Bare, uca ubona bâche yanditseho Kanyenyeri Company. Hama tuba tuhari. Neza cyane. Ego, abakeneye gusuma kino gisuguti, vyarakwiye ahatandukanye. Urashobora kuba wibereye mu Kigobe, ukavuga ati nkeneye Kanyenyeri biscuit. Urashobora guca ugenda muri Global Supermarket, biba bihari. Muri Nake Market birahari. Muri Gift Supermarket birahari. Uri muri ville, ntuzoze mu Kigobe, ca ugenda muri Ereka. Uri kuri Limitel, ukaraba hepfo gutya, uzoca ubona Ereka. Biba bihari. Muri Gift Supermarket yo muri ville birahari. Agaharawe birahari. Aha imbere ya Fidodido, hariho alimentation bitwa Jerusalemu, biba bihari. Biba bihari. Hariho alimentation yitwa Drone. Aho ziri hose, yaba ku Musaga, yaba muri ville, ziba zihari. Neza cyane. Mu Kamenge kuri Terminus, aha kuri Terminus kuri Wonzi, aha birahari. Kuri kiosque Jerusalemu, aha ku Gicenda birahari. Reka tumaruke mu Cibitoke. Cibitoke. Kuri Dorsale, aho bita kuri Yaga Shop, birahari. Kuri Jerusalemu muri station nyine mu Cibitoke, biba bihari. Abakeneye ku ma dépôts rero, abakeneye kurangura batiriwe barazino, urashobora guca ugenda kuri dépôt yitwa ku Muganuro, hajya iruhande ya Limitel mu Kirasazi. Aranguza co kimwe n'ingene natwe turanguza. Aranguza co kimwe no mu ruganda. Yego. Bavyumve. Hariho abantu rero baca bavuga ati none ico gisuguti kiri Bujumbura gusa, reka tuje Igitega. Tuje ruguru. Aha Igitega, genda ku Mwarabu Karimu, umubwire ati mpa Kanyenyeri biscuit, aca aguhereza. Yaguhaye. Ego, genda kuri Galerie du Centre, uca ubaza uwitwa Pasiteri, Atera aca yaguhaye. aguhereza. Ugende kuri 2K, birahari. Neza cyane. Ugende kuri Eden imbere ya parking y'amatukutuku, biba bihari. Neza cyane. Mwumvise yuko biba bimeze neza. Murahawe ikaze. Baravyumvise rero, ariko hari igisigaye. Hari nk'umuntu ashaka gukoresha commande imbere y'indwi yose canke imbere y'ukwezi, agira agaburire nk'abana. Yobakura gute? Yoca hehe? Ah, turafise nomero ya telefone yama yuguruye. Urashobora kurondera kuri 61 815 544, canke ukaca kuri internet ukandika Kanyenyeri Company kuri Instagram, canke Kanyenyeri Biscuit kuri page ya Facebook, canke Kanyenyeri Serewusi nyene yanje, nta kibazo ca ndabibona. Hama ego, aho urashobora guca tutora. Neza cyane. Ego. Ego, muri rusangi arabahaye umuco wose ushoboka kugira mushobore kuronka igisuguti bita Kanyenyeri. Aha turi mu Burundi, turi Bujumbura. Ntimusubire gukunda ibyo mu mahanga cyane kuruta iby'iwanyu. Simvuze ntimubikunde, ariko mubikunde byose. Reka nshimire muri rusangi Sereus yashoboye kutwakira. Reka nshimire namwe mwafashe akanya keza ko kudukurikirana. Yari Buja Town TV muri rusangi, jewe yari Raja nkuko musanzwe mumenyereye. Ubwo nakagaruka, bye bye, hasta la vista.